Moloi adde jenerel cíkka Israelottún aró hóraf ói giyói. Aññí Kuranor uggúa sáttoro hísabe Kuranor ayat loi aró hoóidde. Israele elem 1962 salor mazé zeéñtte Israel de asé de, 1960 salor mazé falla. Israel zettór mazé Folostinor mazé dahél ói faijjé, héñtte lóti ítar somfotor lai íte larái gorédde. Zobinolla tar somfot keéngorí insán, fura insánottín aró izzot ola boniyoré matá uzu gorí solibó de híanolla bóli Israel hoóde ibáye larái gorédde. Halloi? Arob dolor loi goijjé, Folostinore de asé de mari mari zaga dohól gorá loiyé de. Tóile añárar elómdar ziín asé, iín Israelottún aró hóraf manúic. E Bormar hókumote ki hoiyé, Susiye ki hoiyé, Newainge ki hoiyé, iín hone nozane né ki? Newaingar itihas añárar elómdar zeddúr nozane, zeddúr nozane, híyattún aró beci zani aññí. Incáalla híyattún aró beci zani. Tóile añára decót tiki táibolla añárar ham añáráttu gorá foredde na. Añáráre uggúa Allaye honjoilla rahámot hísabe de asé de uggúa tonzimó diyé. Eto bosór de asé de ektailla fiça háiram, yá añára yó fiçi farir. Har zoriya, Abu Ammaror zoriya. Yíanor báfa sinta ki nogoré, kessú thancálak gorí der, kessú Amerikar doroza baijjar goi, kessú Israelor doroza baijjar goi, kessú Bangladecor doroza baijjar, kessú Indiyar doroza baijjar. Allah, Allah, kessú Mog bagir doroza baijjar, kessú militerir doroza baijjar. E surotot. Hétolla aññí sobsaite beci asan nozoriyar mazé aññí ar báfiyor loi faijjí de. Zodi se añárar bútore zodi se elómdar no táito, incáalla añáráttu de asé de añára Newaingar presidentor ottór mazé añára de asé de Arkanore azad gorí faittám. E ulama de jenerel cíkka no táito bóli. Kiyá? Ziín elóm sára manúic táke, fura duniyair mazé ek dhoilla. Tará no báfe. Tarár uore zettór mazé mair fore, tará mair híanoré zuab dibálla cesta goré hone? Elóm sára gíni. Rohingyar bútore kessú maincé Mogoré fiçi faijjé dé, óde hondine elóm sára maincé. Añára, aññí ódde fiçílam. Aññí ódde decót táiti, aññí ódde fiçílam. Honó añáre Moge agat goijjé dé no, uggúa añár Mo, Abdu Malek buli hoó. Híbare uggúa Moge baijjail, maijjíl. Mari no bóle zane basi aái faijjíl. Baade te fiça háiyore aái zai faijjé. Tóile arek din de asé de, añára Ruáingga ókkole Mogolloi egana goró to, eganar góror mazé aiccé, hátilla górot aiccé de aññí dekkí. Tar baade añára kélaidde héçe, baade añár moór zaile hoiyúm boi monde. Ítar nam ekkán Uting ne ki nam accíl. Baade zaiyóre tare ítar góror mazé añára maijjílam. Kiyá añára elóm sára accílam de tolla. Montor elómdar ókkole zuab no de. Gurul gorí de asé de ítarar nozoriya, ekin erada, ar dhoilla ói zagói. Elóm loi ar mukabela goré de bóle ki? Allah, astagfirullah Rabbil. Ekin ar de erada endilla hóraf de añárar elómdaror. Moloi ar de jenerel cíkkar ekin ar de erada endilla hóraf de. Wallah, añí uggúa Kuranor sáttoro hísabe ítara jonnotor háwa dóna faibo mon lage añáttu. Zeto nomás foribo gorók goi, zeto ebadot goribo gorók goi, ekin ar de erada zodi se hóraf ódde óile manúic íba de asé de Allar muúntu sáñza sára íba jonnotot dahel ói no faribo. Tóile añárar uluma ar de moloi ókkolor ekin ar de erada hóraf. Uluma ókkole sañda gorát táigiyoi né, sóbile hát táigiyoi né, Ruáinggar. Baade jenerel cíkka ókkol thancalak gorí diyar mazé, ar de sega piyan gorar mazé, hóbor hoó sádde, hóbor fúnar mazé, hóbor buzái diyar mazé táigiyói. Tóile añáráttu ki gorá foredde? Hían báfiyoré elómdar ókkolé nizor koumoré buzái dito nosá. Ar sán, tóile etodine Arkanoré azad gorí nofaitto né? 810 bosór ói giyé goi. ARSA hono oinno oinno tonzimor dóil hono baár kúle hono boinné dé noó, nizor zobinor mazé boinné dé. Héndilla eggúa tonzimoré de asé dé. Keéngoríyoré tarár fokké de asé dé ham goríyoré Arkanoré azad gorí faijjúm dé, Arkanor hók adde raáit loi faijjúm dé, yíanor báfa sinta nái. Aró eçé zibá Abu Majid bái asé, íba hoódde, aññí hoódde bútore hotá hoói dé, híba hoódde añáre yían buzái dito hoói, hoói dé hoóde. Mani, ARSAr torfóttu hoiyé fán gorí hoódde eriya. Híbattu bóle bútore zuhazuk asé. Hoóde arekka buzái do. ARSA e zibonot uddá hotá buzái dito nohóibo. Ar uggúa honikka de eriya hoóde, íba uggúa dalal óit fare, Rengunor ikká. Dalal óit fare, íba Abu Majid báir zuhazuk asé. Hoóde arekka buzái do, hoóde, hoóde ar hotá ín buzái diyóre ki faida óibo de? De hon nozane de. Nozane de hone asé. Beggún nozane. Tóile buzái diyóre ki faida óibo? Añáráre tará zeén loraito sár, añára héen zobin yíanor mazé tíaibálla añáráttu cesta gorá noforibó né? Abu Ammare cesta goijjé dé noó né, Abu Ammar Arkanor mazé tíai faijjé dé. Ek Hasir raza tíai faijjíl. Ulama adde jeneral cíkka dóngco goijjé. Ek de asé dé Abu Ammar raza ibá tíai faijjé Arkanor mazé. Ar honikka tó honó zaiyóre tíai no fare, beggún táiyo dé. Beggín táiyo dé. Beggún dec eri di, maa eri di, bá boin eri di, egana guccí eri di, nizor zobin eri di, táiyo dé. Allaye manúic ínoré bicí nikkícto de asé dé. Ki goré? Oforadi mone goré. Allah nize manúic ínoré neháyot de asé dé, hóraf de yían Allaye de asé dé elan gorí diyé. Ze maincé nizor zobin eri di tágoi, ze maincé nizor maa eri di tágoi, ze maincé nizor egana guccí eri di tágoi, manúic híinottún aró Allar nozoriyar mazé hóraf manúic ar nái. Íba zettór elómdar óibo goi, zettór ulum óibo goi. Kuranoré estadi goríyoré só. Hóbor buzái diyóre ki faida faiba? Keéngoríyoré zobin yíanot tíaiyum dé yíanoré information zodi koum ókkole zedde óile, koum baár decóttu héra dahél óibo né, yá koum dahél no de kiyólla? Information uán no de. Hubbud duniya. Tuáñra duniyaré muhábbot gorór de. Tuáñra Allaré muhábbot no gorór. Tuáñra Allar dinoré muhábbot no gorór. Allar nobiré muhábbot no gorór. Bana Allar nobiye cúfaric gorí buli hoi hoi óre maincóre de asé de zehénor mazé yían foóñsai dór de, ulama ókkole. Tuáñra asólor mazé Allar nobiré ek fúra muhábbot no gorór, Allar nobiré muhábbot gorór mani Allar nobiye ziín ziín goijjé de híin gorón. Súnnote muakkada de no. Súnnote muakkada hoó de híin ki? Hían ki? Allar nobiye goijjé de híin gorón mani Allar nobiré muhábbot gorón. Allar nobiye jihad goijjé, tuáñra jihador mazé dahél no. Bibinno uzuhát ókkol aníyore ektalaf goró. Tuáñra Allar nobir ducmon. Ziín Ruáingar elómdar asó, iín Allar nobir ducmon. Allar nobiye zeddúr goijjíl, héddur zodi gorí no failleyó, cesta to gorá foribó. Cesta to gorá foribó. Tóile añára cesta dó no gorí de, aró hoódde hoóde, Allar nobi eén accíl de, eén nobi de, akéri zomanar nobi de, ahala dorozar nobi de, tuáñra ala dorozar nobi hoiyé né ki? Rahmatol lil alamin hoiyé de, ahala dorozar nobi no hoó. Kuranore estadi no goró. Allaye nobi ókkolor babote ki hoiyé? Añáttu nobi uggúa nise uggúa uore héndilla no. Añár nobi beggún ek dhoilla. Ekzonore tuáñra de asé tokka uore no goijjó, ar ekzonore nise no goijjó, ar ekzonore mazila no goijjó, engori mana goijjé Kuranot. Añárar nobi uggúa nobi accíl de, akéri zomanar nobi. Montor kiyólla akéri zomanar nobi de hétolla rahámotol lil alamin en hoiyé de Allaye. Oinno oinno nobi ókkol di feçáil de, ze cómpotolla hé nobi, añárar nobire di feçáiye de, Fura alamor insanolla, insanor nobi. Ze nobi buli hoiyóre mani faijjé íte kamiyab. Rahmatan lil alamin en hoiyé de Allar nobi, añárar nobire. Kiyólla akéri zobanar nobi de tolla, híba fura insanolla aiccé de. Añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam fura insanolla aiccé de. Age zedún nobi aiccíl, ziba Isa aláihis salam asé, bana Boni Israilolla di feçai de. Híya baade Harun aláihis salamore, Harun aláihis salamor sompottilla di feçai de. Idris aláihis salamore, Idris aláihis salamor sompottilla di feçai de. Hándani, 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 hándani nobi di feçai de. Añárar íba hén no. Añárar íba fura duniyar insanolla di feçai de. Moloi ókkole banaibá, añár nobi en hoi no faribó. Kaferoró nobi íba. Íte no mani faribó de. Hétolla rahmatan lil alamin en hoiyé de Allaye. Kuranore study goró na. Tóile añára duk faidde céraf elómdarolla buli. Eén uggúa manúic lot faiyóre, eén hodún manúic lot faiyóre Abu Ammaror banaiya tonzim lot fai. Híyanor babote de asé de, Ruáinggare de asé de ki buzá foredde, Ruáinggattú ki gorá foredde, yían zane no de, translate gorát asé, e Moge eén hoiyé de, Susiye eén hoóil de, iín e ottór mazé hoóil de, mani uggúa giyani buddí ola manúic ri, macállah. Eén giyani buddí ola manúic, añár nozoriya montor honó giyani buddí ola manúic no. Híbattú na buzdil manúic ar nái. Añárattú ki gorá foredde, yíanor solla mocora nái. Keéngorí Arkanor mazé hók adde railum de, yíanor mocora nái. Añáráre Moge adde Bormaye loraitó salla, añára keéngorí tíaiyum de, yíanor honó solla mocora nái. Híyanor notija niyalaibálla honíkkottú cesta fikir nái. Hotá lamba ói zargói. Buzí faijjó buli acá gorír. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.